Ekitabo kya nabi Amosi, eshuura ya kabiri. Oku nikwo Mukama arikugamba naagira ati, Ahabw'ebicumuro bya Moabu bishatu n'ahabwa bina, tindigiihaho kifubiro, ahabw'okuba ekootsya amagufa g'omugabe wa Edomu yaagagira eiju. N'ahabw'ekyo ndyayohereza omuriro ahari Moabu, gwokyeze kimwe ebikaari bya Keriosi. Moabu eryagwa omu ruyombo n'enduuru n'eiraka ry'enzamba. Ndyagiihamu omutegyeki, mmwite hamwe n'abanyiginya baayo boona, nikwo Mukama arikugira. Ruhanga okucwera Abaayuda n'Abaisiraeli orubanja. Oku nikwo Mukama arikugamba naagira ati, Ahabw'ebicumuro bya Yuda bishatu n'ahabwa bina, tindigiihaho kifubiro, ahabw'okuba bakanga ebiragiro bya Mukama, tibaarinda bi yaataireho, kureka ebishuba byabo byabahabya, ebi baishenkurubo baabaire bakuratira. N'ahabw'ekyo ndyayohereza omuriro ahari Yuda, gwokyeze kimwe ebikaari bya Yerusaalemu. Oku nikwo Mukama arikugamba naagira ati, Ahabw'ebicumuro bya Isiraeli bishatu n'ahabwa bina, tindigiihaho kifubiro, ahabw'okuba nibatunda abahikiriire efeeza, n'abakyene babahinga enkaito. Nibaribatirira emitwe y'abooro omu mucuucu, nibakiikamya emihanda y'abacureezi. Omushaija na ishe nibaza aha mwishiki omwe, bireetera eiziina ryangye eririkwera kujumwa. Nibabyama aha rubaju rwa buri itambiro, beeyariire ebijwaro by'omukwato, kandi nibanywera omu nju ya ruhanga waabo viinyo y'abahongyesiibwe. Kandi niinye naacwekyerereize Abamoori omu maisho gaabo, abaabaire bari baraingwa nk'emyererezi, kandi bagumire nk'emyera. Nkacwekyereza ebyana byabo eruguru, n'emizi yaabo okuzimu. Kandi niinye naabaihire omu nsi ya Misiri, nkamara emyaka 40 omu ihamba nimbeebembera, ngu mubone kukubuura ensi y'Abamoori. Kandi omuri batabani baanyu nkaimutsyamu baanabi, n'omu batsigazi baanyu naimutsyamu Abanaziri. Imwe Baisiraeli mwe, buzimazima tikwo kiri? Nikwo Mukama arikugira. Kwonka mukanywaisa Abanaaziri viinyo, na baanabi mwabaragiira muti, Mutarihanuura. Ndyababandamirira omu mwanya gwanyu, nk'oku ekigaari kibandama kiijwire ebibiba. Empayamaguru eryabura agahunga, n'ow'amaani tariguma nago, n'emanzi terikiza magara gaayo. Kikwata buta taryemerera, ow'amaguru taryejuna, n'orikugyendera aha mbaraasi tarikiza magara ge. Kandi na rugambwa omu mamanzi ahari eryo izooba aryahunga ajwaire busha, nikwo Mukama arikugira.